Marang htu sawng nna hka kaba ai majaw, lanai ginra nga Nambyu, Namhkam, Hpyen Yen mung masha ni nga shara yak hkak nga ai re lam, Hpyen Yen mung masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hka kaba wa nna Hpyen Yen ni nga ai shara de hka lim shang wa ai majaw, dum nta hten lawm ai gaw n nga ai rai tim, dum nta de hka lim shang wa ai majaw, arung arai n-gu lu masha ni hpe htaw sit da ra ai lam, marang htu sawng yang hka kaba wa nna, nga shara yup shara n lu ai mayak ni hpe hkrum sha nga ai re nga nna, Hpyen Yen ni hpe yu krum nga ai, Sara Joseph Nhpang Naw Tawng tsun ai. Ya aten hta Hpyen Yen mung masha ni a matu, nbung marang hka hpyen shim lum ai shara de, gan htaw sit nga na matu dum nta nga shara ni ra kadawn nga ai sha n-ga, shani kadun bungli galaw sha nna nga ai mung masha ni nkau ni gaw, hka kaba nna bungli n lu galaw ai majaw, dinghku kata lusha yak hkak wa ai lam ni mung, byin hkrum nga ai re nga nna matut tsun ai. Nambyu, Namhkam, Hpyen Yen dabang kaw, Hpyen Yen ting gaw 130 jan nga ai re, yinam aten ladaw mung re majaw hka kaba nna, grau yak hkak wa na hpe Hpyen Yen mung masha ni grai myit tsang nga ma ai lam, shi sa amun tang madun da ai.